Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, koumor alem ulama, zimmadar báiyain ól bála asó buli acá gorí. Allah beggúnore bála rakók. Hóbora hóbori Arkanor current situation or uore bába sinta goródde báiyaindor beci cúkuriya. Yiántun hoddin óite hóbora hóbori to onora to kúb bála gorí foóra. Gorónot asé de maa boinaindor hálot hoddúr foijjonto soler hoddé yián. Gelde raitta lóti Busidong to dui din age fúraiyé de onora fúinno, manúic honnúa hoçé lólanot hísab uddá nái. Yá bade yó Mongdur hálot gelde raitta lóti Sailmela hálot ó hóraf. Ikká uttore kissú fara asé de Bakka Guna, endilla Hoilla ba fara hínore uçí zaito hoiyé, endilla Háñri fara, endilla hodún hóbor. Yá bade yó Mongdur townor mazé Mog bagi ól eçé cúdu Adiyar héçe gottú, eçé gottú Sailmela héçe gottú, sairó eçé gottú asé, zab der buli hoiyé aró hóbor hodún, hodún aiyér. Endilla hodún hóbor loiyóre zasé. Onora muntun kissú diyar hotá hoibálla buli All Rohingya Scholar or torfóttu fura koumore kissú message dibálla buli ailám. Allah beggúnore buzibálla toufik douk, hálotor takaza kúb háraf. Foila cúrur mazé Rohingya koumor toiyari. Rohingya koumote toiyari goijjé buli hoi aró maa boinore message ókkol diyé yar age. Añára toiyari así, añára difa así, endilla endilla hodún message ókkol far der asé. Yá bade yó aijja foijjonto honó ekkán border foijjonto kaiyem gorí no fari. Border foijjonto añára kaiyem gorí no fari, rái no fari. Yá bade yó aijja foijjonto Busidongor elaka, Mongdur elaka añára rái no fari. Te añára goijjí ki? Añárar toiyari hoçé? Añárar báiyain, añára goijjí ki? Añára gorír ki? Allar waste ekkána gorí mor báiyain. Onora ekkána gorí Arkanor uzu kiyal gorí só, social media mazé onora hotá hoi hoi no táikko. Ebbáire ebbáiye tohim gorat no táikko, ebbáire ebbáiye sasi sasi no táikko. Onora añára goijjí ki, añára gorír ki, yián ekkána onora báfi só. Añára etókkal bade yó, añára 2012 bade yó, añára de asé difa mozbut goijjí, en ekkán báiyainde hotá tará hoiyé. Añára self defense gorír, hé en ekkán hoiyé. Añára age lóti así, yá yó así, hé en hoiyé. Iín beggún hoi bade yó, aijja foijjonto añára kessú ká koumore dahái no farir. Añárar maa boinain in folana farar, in folana farar, iye soñille, dosana farar, in dosana farar, iye soñille, endilla ekkán añára koumore message di faijjí né, mor báiyain. Allahu Akbar. Aijja foijjonto bana ki fúnidde? Mogor hóbor. Moge zala diye, Moge fura diye, Moge maijje, Moge dóijje, Moge háitte, military lorar, military boinne, military zasé átiyar der, military zasé ong gorer, hoto dhilla hotá añára fúnidde. Añárar fara, añára sóli faijjí, folana farar mazé añára goilto no di, folana farar mazé añára kabu goijjí, folana farar mazé military ait no fare, Mog ai no fare, añára giddi dóijji, añára zasé maa boinore basaiyí, añára maa boinore zena goredde tinnúa Mog mari felaiyí, fañssúa Borma hókumot mari felaiyí, añára ki goijjí? Añára e foijjonto koumore ekkán message kiyólla fúnai no farir? Iín ki Allar hókum endilla de né? Añárar ki gozob nazil óiye de né? Allahu Akbar. Bana Mogor hóbor, bana Mogor hóbor. Lanatullah alal kazibin. Wallahi, kezzab ókkol beggún añára. Añára bana Mogor hóbor loiyóre duñra duñrit. Añára aijja zasé añárar báiyaindor hóbor, añárar self defense or hóbor, añárar zasé mujahid ókkolor hóbor. Hó, añára ki gorí faijjí, añára ki dahái faijjí, añára ki message di farir? Aijja binna foijjonto añára ki message di farir? Añára folana fara gan zasé giddi dóri roiyé, añárar zasé Mog ó ai no farer, Borma yó ai no farer, añárar maa boinore loi zai no farer, añárar maa boinore kessú gorí no farer, añára e message di farir né? Ó Rohingya báiyain, ó Rohingya mozlum báiyain, ó Rohingyar self defense ola, ó Rohingyar aijja foijjonto asé maa boinor ijjotolla buli tíyaiyé de báiyain. Añára e message kiyólla koumore di no farir? Iín ki añárar uore ki Allar gozob óiye de né? Añára message di no farir de mani ki? Añárar báiyainde modot goillé, añárar báiyainde taráre kíyal goillé, añárar báiyainde taráre saport goillé, añárar báiyainde asé beggúne taráre saájjo modot gorédde óile, añára beggúne gorídde óile, añára beggún gorí faridde óile, añárattú zasé solo saman asé de óile, añárar báiyainde asé Sildi fesolla asé de óile, añára kessú kiyólla dahái no farir, koumoré ki mesej kiyólla di no farir. Aijja foijjonto Mongdu Mog, añára to bout din óite onorá fúnor, onorá to Moge larái gorér, Moge larái gorér, Moge zasé ekkán ekkán kobza gorí aiyér. Edún beggún fúni baade yó Mongdu Arkanán uddá aái no farir, Busidong elaka uddá aái no farir, Mongdu town uddá aái no farir, Busidong town uddá aái no farir. Moge aiyóre bana zasé añáráre zulum gorér. Aró añárar kessú báiyain age age zasé añáráre zimmadar ókkole lekálikir mazé, endilla hoóar mazé hoiyé de ki, mani añáráttu Bormáre loron, Bormáre lorat de ítarare sát don. Bormáre añáráttu zasé lora foribó, Bormá lorai baade añárar ham óibo. Accá, Bormá lorat de né Ruáingga lorat de ehón? Ehón Mogor hálot, Bormá lorat de né Ruáingga lorat de, onorá báfi só. Onorá Mog Bormá dunúzone Ruáingga gínoré dabaibolla buli kucíc gorédde. E foijjonto tarár plan furuganor mazé añárar báiyainde honíkka tái di dóna fare de endilla hálot óiye. Ar Mog Bormá loiyaré zasé juddó jahad goríbolla buli onoráttu ki toiyari asé? Hoóñttu loti de fúnor, aijja hodin óiye fúnodde, aijja ho mac óiye fúnodde, Moge Arkanor mazé larái gorér, Moge zasé Arkan azad goríbo, Moge Arkan loibo, Moge Arkanor mazé e zasé elan goríbo, hoóñttu loti fúnodde. Aijja héeñttu loti fúni baade yó Ruáingga koumor toiyari ki? Afosor mazé maramari, goçagoçi. Tuáñrar uçánor mazé eddin no aibó buli tuáñra tháijjo de falla. Añára self defense banar nam dile, añárar zasé Arkannán táibo, añáralla Mongdu Busidong táibo, héen buijjó de falla. Aijja onorá sinta báfana gorónne? Aijja Moge ki gorér, onorá sinta báfana gorónne? Allahu Akbar. Ruáingga koumor toiyari hoçé, Ruáingga koumor bái boinain hoçé? Iín hodún duniyair mazé koumoré honó ekkán añára mesej di no faridde, iín hodún añárar uore Allar laánot buli buza foribó de héen no niya. Allahu Akbar. Buzír Allar hókum no deri, lekin añárar toiyari hoçé, añárar alem ulamar dua hoçé, añára zasé endilla gorí át tuli rati din dua gorídde hín hoçé? Hó, añárar báiyain, añárar self defense, añára hoçé, tuáñra hoçé? Aijja foijjonto añára honó ekkán zasé koumoré notija dahái no faridde, añára aijja basai no faridde, añára maa boin basai no faridde, añára eéngorí ki goillám, eéngorí ki gorír, eéngorí ki juddó jahad gorír, añára ki koumoré zodi aijja foijjonto zodi añára zodi honó ekkán notija dahái no faridde óile añára etodin goillám ki, goijjí ki? Allahu Akbar. Óde báiyainde zasé 70 bosór ki goijjí héen hoó, ehón hoóidde añára aijja foijjonto ki goijjí héen hoóir. E hálot eriya koumor. Allah taala e koumoré buzíbolla toufik douk, lekin aijja foijjonto Arkanor mazé asé de maa boinain hín basíbar honó zu nái. E gór duar fura de félaile maa boinain hín tákibo hoçé, táibo hoçé, honó ekkán zasé sinta báfana nái. Óde Bormar hókumotor plan program, aiyér óde ze IDP camp bañdí raikké, ziínor mazé añára no zaibálla buli asé, añára etodin mula boi accílam, aijja híinor mazé aiyér góla uore de dahá zar. Ar añára eto ham gorír buli hoóir, añára eto gorí ham gorír buli hoóir. Añára zasé homse hom zasé IDP camp añáralla buli toiyar gorí raikké de híin foijjonto añára zasé nisto nabud gorí no fari. Kiyólla añára héçe no zaibálla. Hó, añára ki goijjí? Onorá ekká báfi só sai. Zedún báiyain Arkanor zobinolla báfa sinta goródde báiyain, rati dine hañdódde báiyain, WhatsApp group mazé guzoródde báiyain, onorá añára ki goijjí? Koumoré koume saport no gorír, koumor murubbiré saport no gorír, koumoré koume zasé añára tohín gorír, ebbáire ebbáiye social mediar hotá loiyére zasé mu halahali gorír, bafe báiyore mu halahali, báiye báiye mu halahali, dustiyana mu halahali, egna guccí bútore mu halahali, bana hín banai faijjí de né? Añára hín banai faijjí de né, bana naforot banai faijjí de né? Ruáingga koume bana naforot goijjé de né, naforot banai faijjé de né? Allahu Akbar. Allah taala beggúnore buzíbolla toufik douk. All Rohingya Scholar group ottu hámica onoráre message diya zar. Añára aijja foijjonto ki goijjí mor báiyain, onorá gom gorí báfi só. Kessú hotá hoileyó, bec kom óileyó onorá maf goríyo, lekin októr hálot takaza endilla ói giyói de, añára aijja foijjonto maa boinne basíbolla, añárar gór duar basíbolla, añárar Arkan basíbolla, añárar Mondur town adde Busidong basíbolla, añára aijja ki goijjí? Añára kessú toiyari kiyólla gorí no fari. Añárar uore kiyólla endilla azab? Añárattú Allar hañsé toba gora foribó falla, añárar uore bicí Allah guná goijjí falla añára, Allah gunágar banda falla añára. Añára beggúne toba tilla gorí ar Allar hañsé ruju óile behétor óibo. Yá bade añárattú self defense-or bicí zoruri asé, añárattú bicí tagotor zoruri asé, añárattú fura koumottú asé, añárattú self defense goródde hítararé bol don, hítararé saájjo modot gorón becá bicí zoruri asé. Añárar zeddúr báiyain ókkol zeddúrot asé, héddúror mazé añárattú saájjo modot gorí aró aziya Mog Bormáre mari aró añárattú asé hámaká notija yiánor mazé kamiyab óibolla bóli añárattú bicí dorhar asé. Hár uggúa báiyainde self defense ola zeddúror mazé asé koumor juddó jahad gorói ókkol asé, hín beggúnoré onorá sapot gorí aró onorá self defense goríbolla bóli kucíc goró, ze zentú faro entú lamibólla kucíc goró. Aijjó foijjonto Arkan hondilla óiye, Arkanor hóbor hondilla onorá beggúne fúnor. Social mediar mazé maa bóinaindor hañda haçilla bóli bon no dórer. Aziya bái hoçé, bóin hoçé, tui hoçé, añí hoçé, gór fuar, gór Busidongor hálot onorá hoi faro né? Góror mazé lasar maiyafuain furi giyé goi, góror mazé, góror bútore. Tarfor din saádde zettór mazé moóic beggún duñre tuai no far, tarfor din saádde góror mazé mora furi aró añára ói giyé goi. Allahu Akbar, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Híndilla hálot. Allah beggúnoré buzíbolla toufik douk, Rohingya scholar ottú fura koumoré message diya za hámica. Yián ekkán fura koumolla ehónor hálotor ola message. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.